Ja malo prije Jana zovem ovu svoju jetru. Rekao da mi priđe šta pomoć, da ispečem šta iskuham. Najavilo mi se naroda hejbe. Puna kuća. Čuli ja kupla novi trosjed onaj i dvosjed. I televizor onaj tanki. Muhare mošu digu na 78 rata. I poletli odmah da vidi kako je tu. I zovem ti ja nju Jana. I srče ti ona men. Joj draga, ja se malo prije isfenirala. Udimit ću kosu, ako ti dođem. U tebe onaj šporez smederevac onaj začadi čitavu kuću. A i prala sam kosu, a napolje puše, ubit će me Jana promaha. Laži, ne puši napolje ništa, beštija. Kazi, nemoj šta hotat. Samo se mislim, koja si ti vještica. Samo se cifraj, da boda se nacifrala. Još ja nju Janica posle govorila. Još je o njoj govorila Janica da mi makar pošalje Ifetu posle, svoju. Da mi ona makar malo pomogne. Narod samo što mi nije izbio. Vić ona men, pa evi i ona je kaže malo prije nokte nalakirala, pa mora sad mirovat jedno 2-3 sata. Oj, pa šta će mirovat, pa nije ne boluje gripu. Hej večero draga, pa nemaš se danas ukog pouzdat. Da Bog da na ugrajsale obje.